Bheith Buaileann Pádraig Ó Síle dá bósach sí mé mar ar. Do bharún an bhreathnaigh an díre, scuoinín an í chomá. Ní dhear an le capal ná cuire, airgid buin ó gal, mar go mearlam sa gom mar bhnaí, ná iníon an rí dá mair. Tá móid gan tSaorsaigh Ó Síle, sníomhreathan sin cuir ó bha. Tá sprán mór fada céilínta, lorg talamh gan cíos le fearr. Ba chum le ógén ó gcína, ba chum le buin ó gal, ba chum le caméin ó díreach, ach a bheith cuir is ball. Ní mar sin mar a bheasan am ó híle, bear le me sin á míle fearr. Mar is maireach mar a hain an fíbe, sa scéalta do rion cin jazz. Da chuireann sa talamh na scéalta, is bhain a ríis tar náis, snuad a hócan sé Bhreathnaigh ní bhrion hin, ach a rácaideach crín lemharg. Tá mo bhar agus sacr le Síle, sníomh sin mar éir fad. Gan splachas dá máthir ná muintir, raibh sí chun cín gan stad. Pósan sa chathair an bhí seo, san sagart a dhéal go má, is ní dócha go bhanam sa tír seo, ach go raibh a míad siar ó dheas.